Eh, Cengkong. Ayo kita hari ini kita hunting organ. Kok kau pakai batik? Kok parah nian? Kenapa, Kacik? Sepan aku lah kuncup koyak-koyak, Kacik. Iyo memang. Sepan kuncup koyak-koyak, sendal jepit, iyo. Cuman kan kita ni wajan Pride Palembang. Kenapa emangnyo? Tidak bisa. Terlalu jerak. Cak mano kau nak memikat-memikat Cinderella yang ada di situ? Kalau kau pakai batik, tidak tertarik dia dengan kau. Wih, pacak joget aku. Cubo cak mano jogetan onyot Pride Palembang, jangkung ngepot. Tidak bisa, tidak bisa. Jogetan TikTok ini. Jadi harus cak mano jogetnyo? Kita tuh onyot Pride Palembang banyak variasi jogetan. Iyo, cak mano, Kacik? Nah, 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 nah. Cak ini, cak ini, cak ini. Tahu ngapo? Ngapo? Kito cak ini, cak ini. Ado filosofinyo. Apo tu? Di pucuk itu ingat Tuhan. Tuhan. Karena kita onyot Pride Palembang, bro. Oh, iya, iya, iya. Ye? Ingat aku? Teo, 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 teo. Oke dak? Teo, teo. Oke, Kacik. Pokoknya kalau kau misalkan memang nak hunting lagi, iya, kita joget cak itu. Iya. Teretetetet, enteteteret, tetetetet, teretetetet, teretetetet, teretetetet.